Do you know which country is not safe for girls and highest crime rates? Lahai country along henlo rape lapen monit kepathi aphai ke-ong nai nai aningkanvang ta. Even our country India sitame 79 position alongsi dolang out of 195 country pen, along with crime index 44.57%. Pen ke news along sitame rape case, murder case sitame theklongpik India along. Main ke Uttar Pradesh state. This state is not safe to travel alone. But non ke Assam henlo. Assam recorded the highest rate of crime. Even non ke itum Karbi Anglong along mate rape news cholang remdet ke hisap si un-elo, arnivang si karjulong ason. Let me show you one video. Laso video kelang pen nangtum inutvet kedam chere ji mene. A CCTV footage caught a group of unknown people walking around in the village. Who are they? Kelang pen ta phere meme anpin. Lasi, whenever you go out, nangnung komane jongsi nangdun kri, nang kedam aling si nang follow dun kri pulo tangte nangli chere nangpo lapen kat nangpo. Kachepajokji pura konane chepatudam joi, habit nathu lodam chok, labang klemkledet nangji. Monit chehelat muchot, tovar open muchot, lapu abangsi kat nangpo. Habit nake ha sumnit nanglong lok lote, kaprek atum ke nangrapdun thekthelo. Lapen ke for your safety, konane nangvet kedam ahut, komatne nangphi nangdun kri, langno si criminal amonit ason pulo tangte, emergency police number call det si keme. You can even get a number from Google too. Nanglong jongsi a number avedet pusitame Google along pen enpon me emergency police number. Lapen ke penang an kithi arpum bag pen tovar along bikok, bag pen konane varchol, lason sitame dopik. Lasi konane nang kedam ahut bag pen tovar along bikok theklonglok pulo tangte, hum thapri, hum hedet si keme. This girl tovar dambom ahut bag theklonglok mat humdet. First ke chocolate si kelong. Bonta aphi an ke blood, monit avi lapen chaku hahai si kelong. Lasi nangli ta konane dam ahut theklong pulo tangte please don't touch, mo aphi ke lake nangsi laso case ke dorongpo. Lapen news along sitame theklongpik an found dead body on the road. Lapen kedamtang achiklo along adon adon ahem komane unknown person keludam, hem kangpudam lahai a-news sitame arjulongpik. Lasi hem chingkir pame nangji lapen komane jongsi hem nangkangpu kabor-i pulo tangte, you should try to take a photo or video. Mo aphi ha somni aphan kene longjoi keji aphan. So please be careful, kadokave ta chere-ik vek tha.